construcción están en huelga porque su patrón no ha pagado 3 semanas de salarios robados. Ya marchando por Germantown, Nashville, un barrio bien rico que tiene el dinero para pagar todo, pero que roba de la gente. Se la voy a Construction workers are on strike after not being paid for 3 weeks. Working in Germantown, building luxury apartments for the wealthy while not receiving a penny of their wages. 65 trabajadores de construcción están en huelga después de no recibir su pago 3 semanas de salarios robados y están aquí en la calle exigiendo que la compañía lo hace correcto. Aquí estamos en Germantown, Nashville. It's been years since we've seen 65 construction workers go on strike and stand up to abusive bosses. Ha sido años desde que hemos visto 65 trabajadores en huelga contra patrones abusivos y aquí están en solidaridad con Dignidad Obrera, con varios sindicatos y varias personas de la comunidad.
No peace. No pay. No peace. No pay. No peace. No pay. No peace. No peace. No pay. No peace. No peace. No peace. No pay. No peace. No pay. No peace. No pay. No peace. No peace. No pay. No peace. No pay. No peace. For those of you just jumping on, we are with 65 construction workers on strike after 3 weeks of having their wages stolen, saying enough is enough in Germantown, Nashville. For those not familiar with Germantown, these are luxury apartments from gentrifying area of the city. Not only are they pushing people out, but now they're screwing people out of their pay. Aquí estamos en Germantown, Nashville, con 65 trabajadores de construcción en huelga contra los abusos laborales, inclusive robo de salarios. Estamos con Dignidad Obrera, con algunos sindicatos y mucha gente de la comunidad que está en solidaridad con los trabajadores valientes que están luchando por los